2022 сылга чемпион титулун спорт карьератыгар Саха сирин тустууга оскуолатын иитиллээччитэ, билигин Хотугу Македония сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ, Амма чулуу бөҕөһө Владимир Егоров аҕалла. Владимир Егоров 1995 сыллаахха Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгэр Александра Владимир Егоровтар алта оҕолоох улахан дьиэ кэргэттэригэр төрдүс оҕонон төрөөбүтэ. Кини оскуолаҕа үөрэниэҕиттэн тустуунан сөбүлээн дьарыктанан, хас да сыллаах далааһыннаах, сыралаах үлэтин, дьарыгын түмүгэ чемпион титулун ыларыгар көһүннэҕэ. Кинини тустуу эйгэтигэр уһуйбут, үөрэппит бастакы тренера Петр Дмитриевич Неустроев буолар. Кыр оҕурдаҕыттан сытыы-хотуу өйдөөх, түргэн-тарҕан туттунуулаах Владимир уол кэккэ ситиһиилэрдээх. Ол курдук, кини Саха сирин норуотун оонньуутун призера, сэттис Саха сирин норуотун оонньуутун уонна Македония түөрт төгүллээх чемпиона, үс төгүллээх Германия кулууптарын икки ардыларынааҕы Бундеслига кубогын хаһаайына, 2017-18 сыллар аан дойдутааҕы чемпионатын кыттыылааҕа, 2019 сыллаахха Европа чемпионатын боруонса мэтээлин хаһаайына, 2022 сылга Европа чемпиона. Ону тэҥэ норуоттар икки ардыларынааҕы уонна Россия спордун маастара буолар. Бу дьыл муус устар 14 күнүгэр Владимир Егоров дойдутугар ыалдьыт буолан, бар дьонун алгыһынан эйэҕэс эҕэрдэтинэн айхалламмыт түгэнин салгыы сюжетка көрүҥ. Айылҕаттан айдарыылаах Тустук буолан кэлбиккин Түһүлгэҕэ тахсаҥҥын Бар дьоҥҥун үөрдүбүккүн Саха сирин үрдүнэн Бастыҥ бөҕөс буолаҥҥын Кэн тутта кэпсэппиттэр Алгыс тылын эппиттэр Күн көрсө киирсэргэ бэлэмҥин Күнтэн күн кыайыыга дьулуһаххын Урааҥхай тустуук уоланын Сүрэххэр дьонуҥ бука барын Төрүт буортан кынаттанан Өссө күүскэ дьарыктанан Дойду тэбэр кииниккэр Мохсоҕоллуу көппүккүн Аан дойду чулууларын Хапсыһыыта саҕаламмыт Саха уола өр да күүппүт Быһаарыылаах күнэ үүммүт Күн көрсө киирсэргэ бэлэмҥин Күнтэн күн кыайыыга дьулуһаҕын Урааҥхай тустуук уоланын Сүрэххэр дьонуҥ саха сирэн Тустуунан бастакы класстан дьарыктаммытым. Бастакы тренерим Неустроев Петр Дмитриевич этэ. Билиҥҥи тренерим Александр Анатольевич Сапронов уонна Константинов Артур Константинович. Европа чемпионатыгар Даллас 930 марка буолбута. Будапешт куоракка Венгрияҕа. Македония сбордаммыппыт. Уонна тот Македонияттан разыл буолар сиригэр бараммын кыттаммын бу кыл көспүнэ. Тустуу мин олохпор бу Амма улууһун аттарбар, аты бэйэм дойдум аты уонна улуусен Саха сирин аттарбар уонна бэйэм тус олохпор ааты суола биэрдэ. Диэн оттон билигин конкретно олорор сирим мох куоракка оту Саха сирин кэлэхпинэ куоракка снимайдыбыт квартира, а так кэргэним, оҕолорум Сунтаарга дьонун кытта олороллор, оттон куоракка кэлин наһаа Дьокуускайга көтөн кэлэллэр миэхэ. Онтон былаана атын будущем туох дьиэ-уот ылынаарыбын оҥосто бэлэмнэнэ сылдьабыт билигин. Үүнэр көлүөнэ ыччакка баҕарыам этэ спордунан спордунан дьарыктанан ылбыс спорка үчүгэй серьезно сыһыаннаҥҥыт үчүгэйдик дьарыктанаҥҥыт дьоҥҥутун сэргэҕитин үөрдэҥҥит Ситиилээх буолуохпутун төрөөбүт дойдубутугар бэриниилээх буолуҥ. Төрөөбүт дойдубар Амма улууһугар улаханнык махтанабын. Куруутун поддержкалыы өйүү сылдьаргытыгар. Ол чалгам Тиийиэхпит эрэн Ол чалгам Саха чулуу бөҕөһө, холобур оҥостор уолбут Владимир, сыалгын-соруккун хаһан баҕарар бүтэр уһугар диэри тириэрдэргинэн уонна ханнык да мэһэйдэртэн толлубат күүстээх санаалаах буоларгынан, эйиэхэ бар дьонун муҥура суох эрэнэр уонна эйигинэн киэн туттар. Баҕарыы тибит өссө үрдүк чыпчааллары дабайаргар, туохтан да толлубакка, кимтэн да саллыбакка, инниҥ диэки эрэллээхтик хардыылаан ис, дьиэ кэргэҥҥэр өйдөһүү, өйөһүү, таптал уота өрүү баар буоллун.